السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, kito lanjuikan kajian kito patang surah Al-Baqarah 183. Allah Subhanahu wa Taala maimbau awak, mamanggil di bulan Ramadan ko, agar awak mendekatkan diri, dipanggil oleh Allah dengan panggilan yang penuh kasih sayang. Yang dipanggil oleh Allah, "Alladzina amanu," orang-orang yang beriman. Artinya, orang yang masih proses untuk memantapkan iman. Maka yang Allah wajibkan itu namanya puasa, dengan kata-kata kutiba, yang mana kemarin kita jelaskan, kutiba itu dituliskan. Suatu perintah yang tertulis akan lebih kuat daripada perintah yang lisan. Artinya, wajib di atas wajib. Sehingga kalau ada orang yang menolak perintah puasa, kalau dia berkata puasa Ramadan tidak wajib, maka murtad dia. Tetapi kalau dia masih mengakui wajib, cuman karena hawa nafsu dan semacamnya, berarti dia fasik, pelaku dosa besar. Kita lanjutkan, Bapak Ibu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikum. Kemarin sampai kutiba. Alaikum, atas kalian. Kata ulama, berbeda antaro kata-kata kutiba ilaikum. Arti kutiba ilaikum, wajib kepada kalian. Kepada. Kalau iko ko bukan kepada, alaikum, atas. Atas kalian. Sesuatu nan diagiahan, mereka kan kepada. Diagiahan mereka. Ma yang kareh perintahna jo magiahnyo mereka. Batonggoan. Artinyo, perintah puaso ko balatakan di ateh. Ndak ado carito, awak alun siap lai. Awak anu iko itu. Kalau lah batonggoan tu ndak ado carito. Suko ndak suko, siap ndak siap, karajoan. Mau tidak mau, karajoan, karena alaikum, atas kalian. Masih lunak ilaikum, kepada kalian. Mungkin ado tawar-manawar. Tapi kalau lah alaikum, tu ndak ado tawar-manawar. Atas kalian. Lah batonggoan, ndak ado carito lai. Nah, iko yang harus dipahami oleh kaum muslimin secara umum, bahwasanya perintah ko, puaso ko, ndak ado tawar-manawar situ doh. Kecuali karena ada rukhsah, keringanan. Dan itu pun wajib diganti di hari lain. Seperti safar, atau sakit, atau buliah mambayar fidyah, karena orang yang ndak mampu, orang yang lah pikun, dan yang lain-lain. Ada keringanan, tapi nan puaso ndak ado carito ndak wajib. Buliah diganti atau buliah dibayar fidyah tu nyo. Tapi nan ndak ado sama sakali, perai se ndak ado doh. Walaupun nyo lah pikun, perai ndak ado doh. Bayar fidyah. Tetap nyo mangganti dengan makanan. Tapi nan perai ndak ado doh. Inyo lah gaek, ndak tuo, lah tuo, ndak talok, yo buliah, ndak ado, ndak tuo, ndak talok. Tapi bayar fidyah. Awak safar, sadang sakik dan semacamnyo, ndak mungkin puaso, buliah. Tapi ganti di hari lain. Tapi nan ka perai ndak ado doh. Karena alaikum, atas kalian. Jan main-main, tu maksudnyo. Jan bagarah-garah. Seperti pernah kita ceritakan dulu, ado urang ditanyoan ka inyo, "Bara umua, Pak?" "42." "Etek bara umua, Tek?" "45." "Ah, tuo. Tuo etek pado apak lai." Kan carito ni ko sa. Itu cek. Ruponyo, nan ka manikah jo etek ko udanyo dulu. Cuman pas hari nikah tu, nyo kabur. Bajapuiklah baliau ko. Apak yang masih mudo tadi ka parak. Pulang kini jo. Manga, pokoknyo pulang mandi. Eh, manga, pokoknyo mandi. Ah, sudah mandi, ko lakek baju. Urang kanikahan. Eh, manga ko? Kini ko tolong jago namo baiak kaluarga jo urang kampuang. Suko ndak suko, siap ndak siap, kini manikah. Ha. Ampek juo anak liau. Namo batonggokan tadi teh. Ha. Ado carito, siap ndak siap, amuah ndak amuah, suko ndak suko. Ha, bini. Ado lo maso namo dia itu. Batonggokan namonyo. Alaikum. A yang Allah perintahkan tadi tu namonyo as-siyam. Arti as-siyam, as-siyam itu kan jamak dari kata saum. Berbeda jo imsak. Imsak tu artinya manahan. Kalau saum itu manahan juo. Cuman perbedaannyo, kalau imsak itu manahan nan nampak, nan lahiriah, makan, minum, dan yang lain-lain. Tapi kalau saum, manahan jo yang ndak nampak. Hawa nafsu, berang, tu ditahan. Yang Allah suruah ndak manahan makan minum doh. Kalau sekedar makan minum, anak TK pandai. Lah pandai anak TK puaso kini. Lah. Kalau sekedar ndak makan, pandai anak TK. Anak SD, banyak nan lah panuah dinyo 30 hari SD. Kalau sekedar makan minum. Awak nan lah gaek-gaek ko, an ka ditahan lai ko. Ndak makan minum lai doh. Kalau makan minum kelas SD, kelas TK. Nan ka ditahan jo berang-berang. Sehinggo Jika ada yang mengajak berkelahi, kecek Nabi, katakan, "Inni shaim." Ado maajak batangka, padiah nah kecek no. Ah, jawek, "Ambo sadang puaso." Ah, bukan ambo ndak mau jawab, "Ambo sadang puaso." Ambo jawab bisa sajo, cek. Cuman ambo sadang puaso. Sadang baraja-raja manahan. Ah, kalau mampu awak manahan tu, ah, tu lai puaso no. Tapi nan pambangih cak itu jo, nan ariak gadang cak itu jo, alun lai. Alun puaso berarti. Ah, imsak, manahan makan minum. Nan nampak nan batahan. Alun saum, alun asiyam. Jadi nan ka ditahan, iyo memang lahir batin. Allah manyuruah manahan lahir batin, bukan nan lahir sajo. Yo tahanlah bisuak, bara ari lai ko? Hah? 5 ari lai. Ah, nan ka ditahan nan latihan, kan, no kan latihan tu. Nan sabulan tu nan ka ditahan yo lahir batin. Nyo ado se ujian no beko tu. Apo lai urang di tangah nan rami. Ado se ujian. Di tangah nan rami, ah, guru di sekolah tu banyak ujian. Tabik lo parangai anak ko. Ah, naiak lo anu tu. Naiak gulo guru. Ah, ko latihan. Kalau di tangah nan rami ado ujian tu. Atau urang di pasa. Ado sen karajo anggota ko nan ndak cocok. Ah, bacaronyo. Ah, baraja manahan. Hanya saja, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, perbedaan puaso awak jo umat terdahulu itu jauah. Umat Nabi Muhammad ko diberi diskon besar-besaran. Diskonnyo besar-besaran. Kalau umat terdahulu, baa puasonyo? Jo mangecek-ngecek ge ndak buliah. "Inni nazartu lirrahmani sauma, falan ukallimal yauma insiya." Kecek Maryam. Aku bernazar kepada Allah untuk berpuasa. Baa bantuak puasonyo? "Falan ukallimal yauma insiya." Ndak ka mangecek-ngecek jo urang. Puaso urang dulu tu sampai ke tingkat ndak mangecek-ngecek. Sia nan mangecek, bata. Ah, kalau itu lo diberlakukan untuk umat Nabi Muhammad, ko banyak nan bata puaso no. Mungkin ado nan puaso dah. Karano mangecek bata. Pacong. Eh, astagfirullah lah, bata puaso. Ah, kan tu. Lah bata puaso. Ado anak ko tabik parangai no. Mako lah bakecekan. Astagfirullah, bata puaso. Nyo ndak buliah ngecek doh. Tapi untuk umat Nabi Muhammad didiskon. Buliah ngecek, buliah. Tapi jan baduto. Ha, kan itu. Jangan bergunjing. Jangan berkata kasar. Jangan berkata yang sia-sia. Kalau ka ngecek, nan elok-elok se lah. Didiskon. Nan elok-elok se ka mangecek. Ah, itu nan ka awak latiah. Salamo Ramadan bisuak, kecek nan elok-elok sen. Ah, nan ndak elok-elok rasonyo ka bagunjiang, capek tutuik muluik tu. Kenapa? Karena nilai puaso tu dari manahan. Betapa banyak orang yang berpuasa di siang hari, salat di malam hari, tidaklah mereka mendapatkan kecuali hanya haus dan lapar dan letih saja. Dapek latiah saja. Dek ah, mereka tidak menahan dirinya dari kata-kata dusta, dari nan badoso, bagunjiang taruih jo, latiah se nan dapek, litak se nan dapek. Makonyo iyo sabana ditahan. Lidah ko, iyo bana ditahan lah bisuak. Ado urang nyo kadang awak ndak ingin bagunjiang doh. Nyo nan mantan. Apo caronyo? "Eh, si anu tu kabanyo, iyo." Ah, lah tapanciang awak kan? Ah, kecekan elok-elok. Awak puaso. Ndak usahlah carito-carito tu kini. Beko abih pahalo puaso awak. Ndak baa ngecek bando tu doh. Kecekan salah urang kini kalau ndak ijaleh-jalehan ndak ngarati nah. Awak puaso, jan carito lo itu kini. Ndak usahlah carito tu dulu. Wak sadang puaso. Kecekan. Ndak baa doh. Daripado puaso wak rusak. Kadang dek manenggang parasaan badanga jo. Ah, tu jadi kompor awak sudah tu. Walaupun awak ndak mangecek, tapi jadi kompor ko tetap kanai. Tukang serak minyak tanah. Awak ndak ado ngecek, ah, tu baa lai. Nah, kan. Itu sajo jadi kecek. Tu tambah samangaik urang carito. Yo anu lah nyo. Ah, tu. Itu sajo jadi. Tetap kanai. Yo, awak tukang kompornyo, tukang serak minyak tanah. Tambah gadang api no. Tambah samangaik nyo carito. Dek awak ngecek model tu. Ancak kecekan jaleh-jaleh. Ndeh, janlah carito tu kini. Gunjiang-gunjiang ko abih pahalo awak beko. Awak sadang puaso. Kecekan jaleh-jaleh. Nah, puaso ko, Bapak Ibu, kama kutiba alal ladzina min qablikum. Sebagaimana telah diwajibkan atas orang sebelum kamu. Puaso ko dulu lah wajib, alah. Alah ado umat terdahulu Allah perintahan puaso lai. Urang Yahudi lai, urang Nasrani lai. Tetapi mereka tidak lulus. Ndak lulus. Perintah Ramadan ko ndak lulus urang tu. Aba ko ndak lulus? Kalau berdasarkan tafsir Al-Fatihahnyo, orang Yahudi tu maghdubi alaihim. Orang yang dimurkai. Orang Nasrani dhalin, sesat. A bedanyo dimurkai jo sesat? Puaso ko Allah perintahan bilo? Ramadan. Ramadan ko ba arinyo? Angek. Sangek-angeknyo ari. Siangnyo lamo. Lamo puaso tu. Lamo ari siang. Ka buko tu lamo nunggu. Ari angek lo. Malamnyo pendek. Singkek malamnyo. Mako, kecek urang Yahudi, keceknyo nyo pintar. Alasannyo inyo pintar. Keceknyo, nan pantiang awak kan puaso. Puaso. Kalau Ramadan ko kan angek, wak pindahan sabulan no. Itu ceknyo. Ka bulan nan sajuak. Iyo, beko berang lah. Oh, ndak, nan kan puaso kan taruih jo. Keceknyo santiang. Nan puaso kan tetap. Bulan no sok pindahan no. Nan Allah suruah kan puaso no, no. Ah, bulan ko bisa disesuaikan. Keceknyo santiang. Ruponyo murka Allah. Dilaknat urang Yahudi tu gara-gara itu. Mangotak-atik. Keceknyo nyo pintar. Alah ado lo urang cubo-cubo tu kini tu. Ha. Mangotak-atik perintah Allah kan. Keceknyo alasannyo santiang. Ah, cubo nah lah. Akhirnyo, kama nyo pindahan ka bulan Rabiul Awal, musim semi. Bunga-bunga sedang bermekaran. Udaro no sajuak. Siangnyo sabanta, malam no panjang. Kalau mak di WA je. Siang sabanta nyo. Siang sabanta. Kito ndak lamo nyo puaso tu. Malamnyo panjang. Cocok jo hawa nafsu. Nan puaso tetap. Nan sabulan ko tetap jo. Tapi gagal. Ndak. Allah ndak suko nan model-model itu. Dimurkai. Ah, Nasrani bah. Ah, Nasrani ko dhalin. Sesat. Baa kok sasek? Dhal ko kan manyimpang basonyo. Dhal tu jalannyo manyimpang. Ndak di jalan nan luruih lai. Manyimpangnyo jalan. Ndak dari jalan nan luruih tu lai. Allah manyuruah puaso ko terbit fajar sampai terbenam matoari. Tu a keceknyo. Oh, itu tu kan saketek. Awak talok labiah pado itu. Keceknyo. Akhirnyo urang Nasrani ko puasonyo wisal. Dima sahur, di situ babuko. Jadi, inyo puaso 24 jam. Dengan alasan kita mampu dan kuat. Allah manyuruah sampai terbenam matoari. Ha, di awak talok labiah pado itu. Ha, di labiahan tu gadang palo no. Akhirnya sesat. Agamo ko ado aturan. Ado waktunyo. Dan ndak bisa ubah-ubah wakatu tu doh. Jan diubah-ubah wakatu tu. Alhamdulillah, umat Nabi Muhammad lulus. Lulusnyo. Alun babuko lai, nyo lah duduak di muko tu. Di muko kue tu. Ndak ado gai paralu diajan. Ndak buliah lamo-lamo babuko, ndak paralu diajan. Lah duduak sajo. Karano umat Nabi Muhammad ko patuah-patuah. Lulusnyo. Dan banyak sifat-sifat Yahudi dan Nasrani ko yang terhadap hukum Allah nyo manyimpang. Seperti qisas. Kalau urang Yahudi nan dibunuah, mako urang Yahudi ko ndak amuahnyo mangkisas urang nan mambunuah tu sado. Harus sakaluarga urang tu mati. Nah, itu lah dinyo. Bakalabiahannyo. Oh, ndak bisa. Urang Yahudi ko urang mulia. Ciek angok lo ko ndak amuah bayia ciek angok doh. Sahinggo katiko ado yang dibunuah urang Yahudi, sakaluarga urang dikisasnyo. Berang Allah. Dimurkai. Kalau Nasrani, bah, talongsong lo. Kalau ado urang bunuah, maafan se lah. Talongsong lo, maafan se lah. Talampau lunak lo, ndak ado hukum jadinyo lai. Sedangkan setiap kriminal tu harus ado hukumnyo. Ah, di situ kanai. Makonyo, awak disuruah pas-pas lah. Baparintah mode itu karajo. Sesuai perintah. Zikir sudah salat. Bara disuruah? Tigo-tigo, ya, tigo-tigo. Alhamdulillah tigo-tigo, Allahu Akbar tigo-tigo. Jan 1000 lo. Karano yang diparintahkan sakitunyo. Nan sudah salat. Kalau lah lewat sudah salat, bilo sajo tu terserah. Tu zikir pribadi no. Tapi nan sudah salat tu tigo-tigonyo. Jadi banyak yang harus kito cocokkan. Waktunyo, tempatnyo. Karano ibadah ko ado wakatunyo, ado tampek. Kalau haji di ma tampeknyo? Ah, tantu ka Makkah. Ndak amuah haji pai ka tampek nan lain doh. Ndak sah. Tawaf di ma? Di Ka'bah. Ndak amuah lo pai ka kuburan si anu lah dianggap tawaf. Ndak bisa doh. Itu kan babuek-buek. Agamo babuek-buek. Makonyo, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, salamo Ramadan ko kito dilatih. Dilatih berpuasa, menahan diri, lahir batin, dan melaksanakan sesuai perintah Allah. Dan di ujung ayat Allah mengecek, "La'allakum tattaqun." Mudah-mudahan atau agar kamu bertakwa. Kata-kata mudah-mudahan, Bapak Ibu, itu pasti atau indak? Hah? Mudah-mudahan. Rencananyo ado bantuan untuk Masjid Abu Hurairah. Oh, dari Bupati Agam sebanyak 100 juta. Cuman mudah-mudahan dananyo turun. Mudah-mudahan dananyo turun. Lai pasti turun tu? Alun tahu lai. Bisa jadi yo, bisa jadi indak. Artinyo, ndak setiap urang puaso barasil. Tergantung bara nyo mengikuti proses tadi. Kalau nyo sungguah-sungguah mengikuti puaso tu, iyo sungguah-sungguah lo nyo baibadah ka Allah. Jadi barang ko. Siang puaso ditahan, sagalo batahan, jo lidah-lidah batahan. Malamnyo tarawiah, 10 malam tarakhirnyo iktikaf, banyak baco Quran, banyak sedekah. Kebaikan-kebaikan sajo. Kalau diikutinyo proses model itu tadi, jadinyo. Tapi kalau asal, asal. Jadi lai puaso. Jadi jo jadi, tapi ndak mau makan. Contoh, mambuek kue. Kan proses. Kue gadang tu bara buah talua nah? 10. Anggap se 10. Ah, tambah tapuang, tambah iko, di mixer. Mixer ko bara lamonyo? Satangah jam. Di baliau 5 minik. Ah, lah baranti. Ah, tu dimasuakan ka oven, ba bantuak kuenyo. Ndak jadi doh. Lai amuah katangahan, bisa katangahan, tapi ndak dimakan urang. Atau lai sesuai proses mengikutinyo. Pas masuk oven, oven ko bara minik? 45 minik misalnyo. Ah, di baliau 15 minik se masuk ka oven ko. Tu kalua no lai. Tantu ndak kambang kue ko. Ah, diapoan ka urang, dikatangahan ka urang, ragu urang mamakan dinyo. Artinyo apo, Bapak Ibu yang dirahmati Allah? Proses yang kito lalui salamo Ramadan tu, itulah yang mambuek awak jadi orang bertakwa. Karano kata-katanya, "La'allakum," mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Agar kalian, agar. Ah, yang sungguah-sungguah jadi. Nan ndak sungguah-sungguah ndak jadi. Sehinggo antaro puaso jo ndak puaso, samonyo. Kanapo? Karano nyo ndak mengikuti proses dengan baik. Ndak sungguah-sungguah salamo Ramadan. Nah, a tando awak lai sukses atau indaknyo. Di situ tattaqun. Fi'ilnyo kan fi'il mudhari'. Mudhari' ko sekarang dan selamanya. Sekarang dan selanjutnya. Bertakwanyo ko dalam Ramadan dan lua Ramadan berlanjut. Itu tando lai sukses. Kalau eloknyo salamo Ramadan sajo, di lua Ramadan indak lo lai, berarti ndak jadi barang ko. Tapi kalau inyo salama Ramadan takwa, manjago parintah Allah, manjauhi larangan Allah, dipaliaro no parintah Allah, dan sampai di luar Ramadan pun tetap dipaliaronyo parintah Allah, atu nan jadi. Jadi, awak mancaliak awak sukses Ramadan bisuak atau indak, caliak sudah puaso. Indak pas puaso dah. Caliak sasudah puaso. Kalau sasudah puaso, kebaikan-kebaikan salamo Ramadan tu berlanjut, berarti lai sukses puaso awak salamo sabulan. Tapi kalau tidak, banyak-banyak awak istighfar, minta ampun. Untuang-untuang kekurangan-kekurangan awak Allah tarimo jo. Banyak kekurangan awak, Allah panuahan jo cupak no. Yang ka panuah kan ndak ado tu dah. Tapi minta awak ka Allah dipanuahan. Agar dipenuhi, dicukupkan. Yo banyak, awak pasti banyak kekurangan. Makonyo awak minta ka Allah, cukuikan ya Allah. Walaupun kurang-kurang, tetap cukupkan ya Allah. Kalau tibo di gaji, panuah jo gajinyo. Walaupun karajo awak ndak sesuai SOP tu neh. Tapi ko dapek gaji ko yo panuah jo. Tu nan awak minta ka Allah. Mudah-mudahan menjadi orang yang bertakwa. Arti takwa, menjaga perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Mungkin sampai situ, Bapak Ibu, ado nan ka ditanyoan? Itu tentang tafsir surat Al-Baqarah 183. Kemudian catatan sedikit untuk awak babuko, itu suatu yang janggal adalah pas di lua Ramadan, lai di musajik berjamaah magarik. Tapi di beberapa masjid, hanyo buko di rumah, ndak di musajik salat magrib lai. Tingga berjamaah. Tingga nan gadang gara-gara babuko. Jadi, jan dipahami babuko tu makan. Minum sasagaleh aia lah tu. Itulah babuko namonyo. Hah? Makan bakwan agak ciek. Alah. Kurma agak ciek, tigo. Alah. Tu ka pulang makan, silahkan. Tapi jan tingga salat berjamaah gara-gara babuko. Dulu, misalnyo, magrib rami, pas di Ramadan langang magarik. Ini kesalahan, dan kesalahannyo ndak ketek tu, gadang. Kesalahan besar. Maningga nan gadang untuk mencari nan ketek. Sedangkan nyo bisa diantisipasi dengan hanya sekedar minum. Mungkin itulah, Bapak Ibu. Iya dah. Dalam bermaaf-maafan dalam musim bulan Ramadan, Ustaz, kalau kita udah minta maaf, tapi ada orang lain yang nggak bisa memaafkan, gimana tuh, Ustaz? Bermaaf-maafan. Pertamo, Allah menyuruh maafkan. Maafkanlah. Fa'fu. Maafkan. Nan jaleh di awak maafan dulu. Cuman dek inyo lai dakek, lai basobok, lai punyo HP-nyo, wak telepon, wak WA atau wak turuik. Mintak maaf wak. Nah, katiko mintak maaf tadi, ado urang nan namuah mamaafkan. Ado yang ndak. Kalau sama-sama memaafkan, kecek Nabi, mereka bersekutu dalam kebaikan. Tapi kalau yang surang ndak muah memaafkan, maka dosanya ditanggung oleh orang yang ndak memaafkan. Nan awak lapeh. Nan badoso sia? Baliau yang tidak memaafkan. Makonyo, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau ndak dimaafannyo, berarti inyo yang tanggung jawab di Allah. Nan awak lah lapeh. Kalau basobok, sapo jo. Dan maafkan. Kan itu tu. Ado lai, Bapak Ibu? Kita tutup. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi.